They finally mentah kat kum kajing angnot jengi ban poi ngilap poi ni jeka kaset ba sna ya ka film Bahubali ka film ka ba pau tam hagari India bat ka ba hak Pyrthei barak ka wei gila tiap pang jong ni film ka ba la kamai ru di hajar crore tengi so komen ban putih iping dan hak ni kaset mentah hak ba director SS Rajamouli mas sendap release ka film ban pensak mau la pen bu senda ni kini kaset hak ni ka Ramoji Film City aleng ni rung spo. Kajingwara jengi ya kenika kubor lingkon kalong baga snor TV ka sengotanat ban ai jaka ya ka entertainment badru karinsan ya ki dan sap kerpang ya ki film hari India ki dan shibon ki jaka ringdur na kamta ki film ni balatip kumka film city ki shibentang iwanra ya kenika khana lingkon kalong kerpang ru na kamta ki nong shna film kipat ba ba ye ki film bat ki baidan menta kulum ha kani ka lunch na film na kaliang jungi hadin ke jinglai dan kam sa kejelat langgana ngilai alat banrung ha kawai ni ki film city bat ka deiru ka bahe tam ha ka Pyrthei bat kata gadai ka Ramoji Film City ka badan ha Hyderabad Telangana ka balas dang ban pli nadu snam khat khandai spa khandai punriu bat ka jinghe kani ka jaka kalong 8,000 sanspa ika tam haba ki film rim ki bapau balayo Ringdur ningkong do haka Ramoji Film City ki kentup ya kama na anaku peli house nam khat khandai spa khandai punyo bat ki be de kani ka Film City kadai bala Ringdur ya ki film bahe bat ki serial hakari India khamtam ka film na ka South Indian industry ka bala pau haka Pyrthei bat ka deiru ka iconic film bat kata kadai ka Bahubali kabla Ringdur house nam arja khat lai bat yo ba release house nam arja khat san ya ka benta banikong kaba la direct do SS Rajamouli bat bala shimenta do rebel star u Prabhas Raju kumuting shop lam khmat u Rana da Gubati kumgang ka Tamanna Bhatia ka Puran u Satya Raj ni Katapa ka Ramya Krishnan bat Anushka Shetty bat kiwi kaba kentup ya ki ar benda kata ke part 1 bat part 2 bat kani ke film kelala belum hadu 6,000 sanspa 1,000 crore hadu menta na kejing pulut ke balong sispa 1,000 crore bat ke benta baar kalayok belum 6,000 sanspa 90 crore hadu menta na kejing pulut ke balong arspa 1,000 crore nangta kiwi di ki film bahe balayok Ringdur ha kani kecaka kilong ka RRR bala direct hi duju director ke balala ban kamai hadu khalai spa crore bat yoru ya ka Oscar award na ka jingruai natu balai dan menta do Ramcharan Junior NTR Alia Bhatt u Ajay Devgan u klor ak film ka Hollywood u Ray Stevenson ka Olivia Morris bat kiwi nangta sa kiwi pat ki film ki kentup ya ka Dilwale bala ak du Shah Rukh Khan Kajol Varun Dhawan Kriti Sanon bat kiwi nangta ka Chennai Express ka Chandramukhi ka Dirty Picture Pushpa bat shibon ba बनता है तालियां प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर बहुत जल्दी हो गया हीरोइन का सिलेक्शन प्लीज स्टैंड ऑन दैट नंबर्स फर्स्ट ऑफ ऑल कांग्रेचुलेशंस विदाउट अगर इसके डायरेक्टर नहीं है तो हीरो कहां से आएगा पर्दे तक आई एम राइट टू नॉट दैट्स व्हाई आई एम जस्ट आस्किंग अबाउट द डायरेक्टर्स फर्स्ट कोई है दैट इज लोकेश कनगराज स्प्रेड बाग एग्जैक्टली और राजामौली Mani Ratnam अभी आ गया गाड़ी ट्रैक पर also let me check stars are ready or not stars are you ready please come madam आइए start chasing you not relatives look at the camera race करो left right movement डरो अम्मा सत्यानाश करते रहे फिल्म को हमको तो लग रहा है आराम से ब्यूटी पार्लर को जा रहे थे इसका just tell me which sound is this wind exactly hawa gali sound then what about this
Thunder, Vishili. Last but not the least. Horse, Goda, Baganika. Obi, Nariyel Kattukudu se. Kidon du kidukan jeng jatiar berper berkentuk ya kedukan bam kedukan jan ke jingilek kai kelung bat donru ke 5-star hotel 4-star bat kiwei di ki room na banta ki bakwa ban samit bat hakapor janmit ki donru ke jengpot jengtam bat kiwei pat ki jingpen bernya ki jaka baitran badan hakani ke film city ki kentup ya ka Eureka ke badai Shapang ke culture ke movie magic Shapang ke cinema bat shana film ke live shows ke Fundastan ki rides ke eco tour nang ta ke bird park butterfly park Japanese garden bat kibai kani ke jaka kan ailat ru ya kibai ki film na ki jala ni shabari ki bakwa Ringdur hangni hala ki dor And the Telugu movie Khadgam rebel movie fighting scene was shot in this location. Have you seen Magadira movie, Ramcharan movie? And you can see the backside and front side road on this road. Magadira movie bike stunt scene was shot in this location. Please save up your belongings. Now we are entering into the Mumbai Chor Bazaar. So this is the Mumbai Chor Bazaar location. As per the director's script, they can use the market areas, market streets. So this is the market area location. You can see that location. If you put Nehru statue, it is Nehru Nagar. If you put Gandhi statue, it is Gandhi Nagar. So ఈ లొకేషన్ లోనే ట్రిపుల్ ఆర్ మూవీ అండ్ సలార్ మూవీ బడే మియా చోటే మియా మూవీస్ అనేవి షూట్ చేయడం జరిగింది. హ్యావ్ యూ సీన్ సింగం మూవీ తెలుగు తమిళ్ ఫేమస్ మూవీ అండ్ లుక్ ఎట్ యువర్ రైట్ సైడ్. సో దిస్ ఈస్ ది సింగం మూవీ పోలీస్ స్టేషన్ గోవా రిటర్న్స్ అండ్ గబ్బర్ సింగ్ మూవీ వాస్ ఆల్సో షాట్ హియర్. ద సాంగ్ look at the both sides. These are all the South Indian village location sets and only front elevation. If you open the door, directly enter into the forest. So this is the Ramoji Film City Corporate Office, Usha Kiran Private Limited, ETV Bharat, mobile news display app 24/7 and 365 days. News will be available in video format and it is spread 13 languages in 23 states. Now we are going for BSL. It means big shooting floors. We have 10 big shooting floors, non-AC and AC for indoor shooting purpose. The world famous movies were shot in this location. Pushpa 1 movie, the famous song Oo Antava Mama song, and the Bahubali 1 movie waterfall scene, that scene was also shot here. The real waterfall is in Kerala. And the famous song Vanadima Champaka Challo, that song was also shot in this location. Now we are going for real mythological set Bhagavatam set.